No miks te panete need heinapallid siuksesse kohta? Vaata kui minemist peab. No... Keset teed oli heinapalli. Lükkasin te keset teed. Aa, sina lükkasid. Jaa. Mõnes sabotaas ikkagi. Mis me nüüd proovime teha? Ma ei tea, sa pead õpetama. Mida siin veel teha saab? Okei, tegelikult see splitscreen oli kõige ägeda minna. Üle mängulaadid on nagu vist üsna... harilikud. Siin on mingi suga asja nagu weekly challenge. Jaa. Mis tundub üsna mõtetu, mis aru mille jaoks on. Et nagu, mida selle, kui sa selle ära teed. Aga sa saad mingisuguseid... Ta on mingi punktid. Ma olen nüüd need paar tükki teinud ära. Mina ei ole saanud aru, mida ma need punktidega teha saan. Ma arvan, et see äkki koondub lõpuks kuidagi, sest vaata siin see mitmikmäng on ju veel kinni. Ah jää, et ta läheb multiplayerisse. Ja siis sealt hakkab sulle mingisugused punkte koonda. Ma arvan, et teeks split screeni. Teeme split screeni veel, jah. Teeks midagi ekstreemsemat või? Kui Türgi. Kui Türgi, jah. See ei ole midagi ekstreemsemat. Kas Soome või Saksama? Pigem Saksama. Eelmise raja valisid sina, nüüd valin mina või? Vali. No? See on ilus. Mis mulle selles mängus rõhkrat meeldib, on see dünaamiline ilm. Läks peale. Kas ma ei kinnitanud ära seda või? Kinnitas küll. Ei, ma pean siin kinnitama, nüüd on see all olemas. Aha, väga hea. Kas me teemigi legendaarse autoga äkki või? Teemigi Virtsuga, no. No proovime. See on ikkaks Virtsu mängi, kui ma Virtsu mängus Virtsu autodega mängi, siis on nõme. Jari Matti. Miks ta mul vette asfaltit tahab panna? Ma pakkan, et sellepärast vihma hakkab seda. Kas ma saan siit saata mingi... Okei, see läks liiga karmiks kätt ära, ma arvan. Virtsuga ja siis... Kes praegu punkti tabelis teine on? Teine on nüüd Ogier. Noh, eks ma võtan selle prantsuse konnasöö ja siis muud üle jääb. Noh, millega vahetada saab? Üles nool. See on ära vahetada. See on vähem parem auto. Ma näen, kuidas su rattad liiguvad ees. See läks mul meelest ära natuke. Ai. Võtta, siin vist nüüd on nüüd nagu reaalselt ju vaja kaarti vaadata. Selle autoga ei kindlasti vaja reaalselt kaarti vaadata. No, lappab. Väga lappab, eriti asfaldiralli. Ma ei ole veel asfaldirallit selle aastases mängus mänginud. Aijaa, päris kõvahad viinamareissandused on siin. Tuletan meelde, meil on realistik tämis peal, sest mul on auto ikka suhteliselt katkidenu mingisuguse toljakale viinamare puhule nüüd. Kisub räigelt juba ühele poole. Aijaa, jah, päris katki. Kõle, see on küll nõmene. Et see viinamaja reistandis on nagu GTA puu. Mida sa nüüd teed, Andi? Jäin veel kinni ka. 30 sekundit selles ühte kohta kinni jäämise pärast. Trafiseid, urood. Kõle, 30 sekundiga mul on vist ikka natuke raske sulle päeva siin teha. Kui ma näen sind siis, jah. Nii kaua kui ma ise viga ei tee. Aga kõik on veel võimalik, Andi. Jah, sest see on ikkagist ju ralli, nagu kõik räägivad. No. See käsi piduriks nagu natuke ülevalt poolt rohkem võtma hakata, võiks tõndi käge. Vaat, umbes niimoodi võiks võtta. Noo... No kuidas läheb ka seal ees? No auto on katki. Ja seal, mis põhjab selle järgi siis ei ole. Aga ma ei saa sellest aru, miks ma selle põhjaga ühte kohta kinni jäämise pärast 30 sekundit sain trahvi. Ma arvan, et see oli selle pärast mingi tüübi mingi aastase veini pekki keeles. Saksa viin nüüdigi on nagu saksa viin. Mis ma mõtlen ka, et saksa viin on nagu... Hullemaks ikka ei tegelda. Pigem ma aitasin kaasa. Vau. No miks te panete need heinapallid siuksesse kohta? Vaata kui minemist peab. No... Keset teed oli heinapalli. Lükkasin te keset teed. Aa, sina lükkasid. Jaa. Mõnes sabotaas ikkagi. No... Ma näen su kumme. Nägid, aga miks sa ainult mu kumme näed, miks sa mul nagu tervet ghosti näe, mina sinu küll näen. Kõle, heinapallid on ka nagu eksitavad siin natuke. No, täiesti lõpp. Otsa ei oska sõita selle autoga enam mõelda. 3 sekki. 50, ma olen 51 sekundit juba trahve saanud. Mille eest, miks sa oled nii paha poiss? See ma olen Ott Tänak. Kõle, Virtsuga on parem sõitagi, see leeldi see junior Virtsugi ka nii. Esirõttu veel see asjaga. Kõle, mul on siuke, ma saan nii haledat praegu, et ma tahaks nagu trimätsi saada. Vaatame seda asjaga läbi. Ai.
aga ilm veel muutub, nii et kõik ei veel muutuda. No ilm võib muutuda, aga mul nagu autol põhimõtteliselt on kummid. Kas mul kummid on all üldse või? Refid, Andri, vabandust, refid. Vabandust. Ma jäin see reppe vaata, ma tegin avarii nüüd. Tahad sa veel mu reppe vaatata? Jah, aitäh. Jõhkalt kisub ühele poole ära ja mul oli isegi poolt rallit veel läbi. No varsti jõuame. Aga mind nagu erivad üldse nagu selles mõttes, kui sa teed simulaator mängu, siis mingisugused, noh, noh, kivikva Dinamari istandused või juba on see verli okei, anna siis alla. Mida ma tegema pean? Võitma. No, mind pead ootama, kui ma lõppinesin, see ka nagu ilus ei ole, okei. Proovimis, aga see on nagu täie erjad, meil on siga mingi need nähtamatult ülikõvad asjad. Näiteks, mõtleme siin mingi, tahaks kruusarallit ikkagi, mõtleme mingi ilusat. Pane Soome siis. Võtame Soome siis. Teeme mingi sellise mõistliku pikkusega katse, mis oleks mingi viiene. Ikka ots. Verts ootad, jah. No, mis mul muud üle jääb. Aga mind see häirib nagu, jah, et FS on ka tegelikult, või sellised asjad, et kui sul nagu ringaka sõit on, ja sõidab näiteks mingi kummi õlja maha, siis ilmub järgmine ring tagasi. Eks siin, mis minul jah käib ka vastu on see, et näiteks kui sa sõidad rajalt välja, siis see aeg, kus ta sind nii-öelda tagasi rajale toob, see maha on tegelikult nii lühikene, et näiteks kui see siin on ka vaata see test track, kus sul on täpselt samamoodi, et kui sa isegi nagu korra sõidad rajalt välja, siis su kohe, mida ma teen? Sa oled, et see on selle täpselt järgi. Täpselt samamoodi ka, jah. Vau, miks ma... Miks auto on lihtsalt veere maa peal? See näitab nagu selle arendus tippkvaliteeti ikkagi. Aga ma olen tähelepanud küll seda, et siis kui see WRC ilmus, siis päris palju nagu sõpru gamer tagide järgi, nagu kes Xbox Live'is on nagu väga palju, mängivad ikkagi seda päris palju. Jah, ta on nagu ka Eestis. No ta Eestis on, noh, Eesti fännikultuur on lihtsalt kõrge, et see on loogiline, et nagu et seda mängab palju, aga noh, tavaliselt nagu väga palju mänge ei ole sellised, kus nagu näed, et enamus nagu Eesti sõprades mängivad ühte mängu ikkagi kogu aeg. Seal just lugesin Integrat, kuidas kohalikud jaemüüjad räägivad, et kui muidu on septembris eeltellimistel alati kõige popim olnud FIFA, siis see aasta on nagu esimest korda, kus su FIFA lihtsalt on lükatud troonilt. Väga julgelt sõidad. Eks mul on nagu kindlus hakkab kätte tulema ja siis on nagu sõike mõnus on tead kruisida. Vaadatasin, käisin siin, vaatasin ambulantsi, et siin tere neile. Aga ma vist sain vahepeal 9, ei sina said 9, ei mina sain. Ei, mina küll ei tohiks. Aga mina vist sain vahepeal 9 pärast, aga vähemalt 9 rikki. Ei tea küll, mille eest, aga noh. Ju siis nagu, ma arvan, et... See on naljakas, et ma ei näe su ghosti. Näed, ma näen tolmu näha. Lihtsalt su ratta tolmu, ja. Hop, nüüd lähme kehvasti meil öelda. Ei olnud. Hüppä. Jump baby. Siin ütleb ka jump baby. Jump baby. Tegelikult siin jump baby. Hops. No, Andri, küta nüüd. Oh, näed, kivikavad aiad olid. Ma eelmisin, et siin nagu... Ei, kivi on. Tule siit sisekurvis, siit on väga hea. Aha. No. Vau. Läks pikaks. Täiega pikaks. Kolm paremale. No hästi, Andri. Läks kolm paremale. Pigem läks 2,5 paremale mul praegu. Natuke liiga sisse läks. Seal võid kannata. See mine ka sisse. Võt täpselt. Seda ma mõtsingi. Et nad ei pane siia nagu split screenis seda... Teile kaos oleks ju. Aga ma mõtlen seda, et ta võiks vähemalt nagu need sildid või... Ah, no siin ta tegelikult näitab seda, et lõigata või tuleb lõigata või tuleb lõigata. Aga sa jõuad nagu seda värvi enam-vähem nagu kurvi suunda vaadata, enne. Aga seda, kas seal on lõikamine või mitte lõikamine, see on nagu eraldi teema üldse. Ta võiks nagu kuidagi jah nagu äkki rohkem auto ees olla. Puud on, aga samas, noh, ma pean rahvasse veits. Vau, mina ka. Okei, õnneks on välja. Ma sain 18 sekund rahvi, saa 9. Ja mis lõppaeg ei, nüüd on teada. Meie viimane sõit täna. Näed, 7 sekundiga võitsid mind. Aga mis ilmakaristus, et vaatame korraks statistikat. No tegelikult ütleme niimoodi, et päris
tasavägine. Jah. Siin saab mingi küll kulutamist asju näha. Aga kuidas sa selle siis kogamise kokku võtaksid enda jaoks? Kas sa mängid nüüd seda ikkagi järgmise tehtud ka edasi veel või? Jah, selles mõttes, et minu jaoks WRC 8 on siuke Eesti keskmise ralli fänni mäng, kelle ralli kelle suurimaks saavutuseks rallis on Selfie Tomi Mäkineniga. Ja see on nagu täpselt sellistele tüüpidele. No näed. Ja mina olen täpselt selline tüüp. Kui selfit ei ole, aga selles mõttes, et on nagu kõige lihtsam viis tunda ennast Vaid sõnakuna. Tänakuna ilma, et ma peaks reaalselt õppima, sõitma mänguga. Aga näed selles mõttes, et aga kui ta nagu käppa saab, seda on ikkagi nagu lihtne sõita on küll. Ja selles mõttes. Ja. Et ta ei ole nagu üle simulatsioone, mille üle tegelikult nurisetakse palju enne mingi fännide poolt, et kui ta on nagu ametlikult litsenseeritud mäng on, siis ta võiks ikka simulatsioon olla enne. Aga ma arvan, et ei pea. Jah, see on nagu so-so arvamus enne. Mm-hmm. Aga kas kumb enne, kas see või Dirt 2? 2.0? Mulle meeldivad asjad Dirtis ja mulle meeldivad asjad selles, ehk siis ma arvan, et kõige parem mäng oleks, kui need kaks mängu panna ühte tuppa ajuseks kokku. Ja siis Dirt 2 WRC litsensiga. Jah. Hästi. Võt, siuk on WRC 8. Vägev. Ma lähen proovin õhtul kodus siis veel. Äkki hakkab rohkem meeldima. Soovitan.